Ơi, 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 ơi. Sao con dao bự ta? Alo, tê tê. Ok, nyob zoo rau sab tshiab thiab phooj ywg sawv daws na. Ob hnub no ces los nag kawg nkaus li. Tau pais li, kuj pais saib saib kav thiab tab sis kuj tsis tau muaj yawg ces rov qab coj peb pais saib kav pais saum kav na. Nej ho caum kuv Tub Xyooj thiab Kwv Voos no wb pais, wb pais ua ke. Tus xub no ces muaj yawm thiab yom, los nag thiab. Txhoj khoom thiab kuj tsis mag thiab ces wb muaj yawm na. Thiab tab tom pais, tab tub xu pem tsis kawm ntawv na. Los nag tiag tiag li, los qhov kaj zog kaj zog no xwb. Ua tsi, ua teb, ib nyuag kaj zog lawm yom. Kuv ntuj pem tsev kawm ntawv no, kuv ib nyuag kaj zog thiab, kev nplua thiab, nkaus tiag tiag, pab dej pab dej tawv nplua nce hauv plawv kev no. Pais leb. Peb sib cog, peb sib caum pais ua ke. Ob hnub no ces los los nag kawg nkaus, taug kev mus dab tsi li. Xav tias yuav mus coj peb mus saib tej yam lub ntawd los pais tsis tau li, kev nplua dhau lawm. Kuv tuaj txog puag tim ntug tshuam no na yom. Kuv tab tom qab ntej no. Qhov no ces yuav rov qab muab yees me ntsis mus rau sab puag tim zos rau peb tau saib thiab. Yog cas ob hnub no los nag tshaj plaws li yom. Tau los los nag los pos huab nti no xwb os cov phooj ywg sawv daws, ua rau peb tsis pom qab mus dab tsi tag nrho li na. No ces tim peb lub zos tsis pom txog lub qaum tsev li, ua ces khiav rwv tsis los rau phab sab nraum no xwb yom. Tsis tas ntawd los rau sab tim no kuj kaj zog na, nyob ncaj cov ntoo no sab tim kaj zog lawm. Ntsia kiag lub ntuj kaj kiag no xwb ces me kab me noog ces lawv yeej zoo siab tshaj plaws thiab yom. Tau nrhiav noj los yam tsis ntub nag los tej ntawd thiab. Los nag xuj xuav xuj xuav tas li, kuj tsis los loj loj kuj tsis los me me, los nag tas li rau ces me kab me noog los tsis tau kev nrhiav noj tej ntawd li thiab. Xav kom lub ntuj tshav thiab lub ntuj kaj kawg nkaus li na. Hnub no ces nyob tsev los yeej tsis muaj khaub ncaws hnav li thiab cov phooj ywg sawv daws. Lub ntxhua tas ces zoo nkaus li ziab los tsis qhuav li thiab. Ziab ntawm lub cub nkaus xwb, txhiab cog nkaus li yog me nyuam yaus los xwb thiaj li qhuav li. Ces wb yuav mus txuas ntxiv rau puag tom tod thiab yom. Txog no tod ces kuv rov qab los tso movie ntau ntau rau peb tau saib seb ib hnub no kuv ua tau dab tsi dab tsi, ua yam twg yam twg rau dab tsi kuv yuav los yees ntau rau peb tau saib xwb ne cov phooj ywg sawv daws ne. Nej ho rov qab los caum caum kuv thiab no, kuv yog Tub Xyooj no li tau ntu no. Nws yog tias sij hawm no ces kuv tsis tshua tso movie ces nej muab kuv tso tseg tas li thiab yom. Kuj tsis caum kuv li thiab. Xav rov qab los thov nej rov qab los caum kuv Tub Xyooj peb ua phooj ua ywg nyob hauv YouTube no dua ne yom. Twb ho tau pomคลิปวิดีโอ no kuv txoj kev thov no los nej pab nias ติดตาม thiab pab share thiab yom. Pab xa rau nej tus txheeb tus ze, pab nrog rau nej saib thiab os. No ces yog me nyuam tub Hmoob Nplog ne, nyob rau toj siab ruam ruam kawg nkaus li. Cov no tau los los nag thiab, hauv nroog los tej ntawd ces dej kuj nyab nyab thiab kuav kuav kawg nkaus li yom. Xử lý kuv puas pom haus thiab. Leej twg ho xav saib os, kuv mus nrhiav cov map, nrhiav cov qhov es ntuj los nag nyob rau peb teb chaws Nplog no li cas rau li cas thiab no ces ib pliag no kuv muab coj los yees tso rau peb tau saib na yom cov phooj ywg sawv daws na. Ua tias peb teb chaws Nplog no lub caij ntuj nag no nws ho zoo li cas rau li cas thiab yom. Kev los phem ho kev ces pob pob kawg nkaus li, txoj kev yuav khiav tsheb los tsis yooj yim li thiab yom. Lub caij no kev los kev phem, kev los kev nplua, av los av pob, dej los dej nyab ne yom. Tshaj plaws li os, caij ntuj nag no ces nws qhov uas tsis xis nyob kiag li los yog ne yom. Nyob saum roob ces av pob pob kawg nkaus li, ho nyob rau hauv nroog los dej nyab nyab kawg nkaus li thiab yom. Tsis tau kev mus qhov twg li na. Xa lab sij hawm tuaj pais xum viav los los yog tias tuaj pais ncig tej toj roob no xwb twb tuaj mus tsis tau li as. Los nag dhau li yom. Ces tab tom tuaj txog pub rau pem no ne. Txog no nej hnov dab tsi xwb cov phooj ywg sawv daws. Tus kab nyiam quaj quaj saum no tuaj na. Quaj kiag saum tsob kua dis nplej tom qhov kev les tom no yom. Quaj kho siab tiag tiag li. Tshav ntuj kab kiag tuaj hnov tus kab quaj mas kho siab tiag tiag tsis xav mus li. Coj peb mus kom ze zus ze zus seb nws ho puas ntsiag li cas yom. Quaj saum no tuaj. Quaj saum tsob uas kua dis nplej saum ntoo saum no tuaj ze ze saud. Kuv tsis tau pom tias tus kab puas loj li cas na. Loj nkaus tus kab ni. Xav saib puas pom. Zoo nkaus li kuv twb yuav pom xwb ne. Nyob saum tus ces ncauj los tom tsob ntxeej ntxeej, tus ces me loj, coj dab teg ntawd pem ntej, ua mas ob do. Qhov zoo yam dub dub loj ntim tes xoo a. Quaj no tuaj. Twb tuaj txog txoj kev yuav ncaim lawm ne. Phooj ywg sawv daws, kev ncaim ces nyob ntawm no xwb. Puab tiag tiag, no li no. Kev ncaim peb yuav ncaim no hauv, peb mus hauv sab hauv no. Yog nplua dhau sab ko taw ces los av li no xwb. Khaub los khaub piav tas li. Yuam dhau li. Rau npaum tsa los coj peb pais kom laiv li. Rau kaum phob nkawd yuav pais los ntsuab ces nkawd rau khau pob kws tas pais tas, suav khau pob kws rau pais. Ces wb kuj tuaj txog na, qhov no rau hauv teb pob kws hos, peb puag daim teb pob kws hos, muaj tub suav ib lwm tsis mag yom. Ces laj yaws tsis yaws, ces hnub no rov qab los nag dhau ces tias kav liam tsis cuab yaws yom, los nag dhau li. Los nag no ces pog lawv tsis tuaj teb li thiab, kev los nplua li nplua xwb. Nploos li nploos xwb. Kab nyuj. Keej tiag tiag li. Ya yuav tej kwj dej deb no tseem yeej cov dhia qhov no tid. Poj qaib. Poj qaib qus. Tso pem. Puas mag? Tsis mag li thiab. Tsis mag li no. Yus kov yus txawv tiag, muab mam yog. Yawg zoo zoo. Pais txog ntxiv. Rau rooj thib ob. Puas mag? Noj tas tsis txhais. Tuaj nag dhau lawm. Tsis txhais. Noj tas tsis txhais. Poj qaib qus tsaug tiag. Twb nyiam kawg. Puas huab nti xwb. Ntawm no peb suav mus rau rooj uas thib peb na. Puas mag na. Yog ntug puag pum. Ne, tej li txhob cia siab. Kuv xyuas. Tsis mag li as. Tshav chob lub pob kws loj tag npaum. Yus kav thav xab mais tiag tiag nej twb. Tsis mag los? Tsis mag, wb de zaub tsis tau pais noj. Txog peb pog thaj teb ces cov kav tsis mag li ces. Tsuj plos pos koj tsis pom na. Tsuj plos loj loj ntawm koj. Lawv tsis mag tuaj mag yog. Dej qhov no kov kov rau pem ces hais puag pem chaw pem xwb yom. Xyov lawv txog ntawd ua, kwv rooj kav no, tshais mas tus ko tw na. Ces dib kuj dai nplog ntiag no. Lub dai no lub nyuam qhuav na saum no yom. Tag ntawd los rau saum qhov cav no kuj tseem muaj thiab. Rau tej hauv no txi lub puas lub puas thiab yom. Lub suav kav tas kuj tsis mag ces yog dej ob ib teg ntsis tau no ces pais qhov no na, cov phooj ywg sawv daws na. Nag hmo los suav tsis mag, hnub no los suav tsis mag li ces muab yawg ces dej zaub tsis tau pais noj xwb yom. Los nag nkees tuaj suav ntau lawm, tuaj suav los tsis mag ces sab dhau. Los nag kev nplua ntuag puj ploog tuaj tas li, tus pem tuaj txog puag no xwb ces dhuav txoj kev tuaj los. Es dej zaub tsis tau na, no yog zaub tsis tau, neb coj rau peb ho ua hmo noj ne. Lawv nkaus. Ces no ces lub ntuj kuj yuav kaj thiab yom. Ces no rau puag tim no kuj pom dua tshav ntuj ci iab tim no thiab. Tab sis lub ntuj tsuas muaj muaj huab thiab pom pom huab kawg nkaus xwb os. Wb de cov zaub los txog ntawm ntsab laj kab ntawm no. Wb tseem los nyob ntawm ntsab laj kab ntawm no na. Cov zaub ces de tau ces yog cov no. Zaub tsis tau na. Nyob puag pem toj siab ces muaj zaub tsis tau. No xov muaj yuav sab cuv si. Yuav sab cuv tod no. Mus nyiag mas. Yog plaub. Txoj kev yog mus tsev ces txoj tim no. Mus qhov no lawm puag tim no ces nce ntawm no lawm saud. Nce raws lub caj qaum roob sab tim no, tshwm puag saum kev tsheb saud ces mam raws kev tsheb pais puag tim tsev. Ces wb tab tom yuav pais tsev. Suav kav los tsis mag li, mag los mag tus ko tw ces roob txhais los txhais, roob tsis txhais los tsis tau txhais thiab. Roob txhais tsis mag los kuj muaj thiab yom, ces muaj yog tsis mag ib tug li yom. Ces rov qab pais tsev os. Ok, ces peb pais tsev ua ke. Sawv no ces tab tom yuav hla tus kawj hoob no tiag. Kawj hoob no tob kawg thiab. Ces yog tub roos xav khau tus, yog tub roos pliab tawm, roos tsis muab khau tso. Hla tus kawj hoob no lawm tiag ces peb pais na. No ces muaj ib tug kwj dej kev ces hluas tab tom cuab ncua paj dhia na. Tau luag. ອັນໃດ Tso ces muab li coj los qhwv zaub no, txuam tsev coj mus txuam yom. Ces ua tsis rau zaub li, xav li nqa no los poob poob poob. Ces tej tau ces muab sia muab tso li coj los qhwv zaub ne. Txog tom tsev peb yuav tau zaub no, tso ces mas coj mus txuam tom qab ne. Kev ces nplua cov no xwb. Xav kuv yog pawg tag. Luag tiag tiag. Twb tias kom coj kho pob kws mas tuaj. Kuv nrhiav nrhiav tsis pom. Zoo tag tag li sab. Tshaj plaws, nplua tiag tiag. Xav luag tias kwv dhau. Yog tej sab no khau no, phim zoo nkaus niag tseem nyiag thiab. Zoo no tej. Khau, cog kuv hnyav dhau cas. Qee neeg no tseem laiv khau tuaj thiab. Khau los muab qhwv zaub tag thiab. Khau, khau, cas dhuav li os. Nyias tseem yuav mus nyias tag li cas kiag. Sab qab no, ntuag tag. Los rau, kawg yuav muab nyiaj. Nplua tiag tiag. Xav xav khau tu tag li. Kawg kuj nce nce nto kiag saum kev thaj no. Tsis no ces los txog ntug zos, ntuj kav, tsis los niag no. Ces no ces kuj los txog tsev na cov phooj ywg sawv daws, los av los av yom, yuav los da dej no. Ces coj qhia peb hais tias tus rooj nkawd pais saib kav los ces tsis mag li. De tau ib teg zoo tsis tau los kev nplua tiag tiag li thiab, ntuj poob poob luag hi ha ha xwb yom. Coj peb los saib saib li no ne, tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Thiab cia siab tias nej cov caum kuv tub rooj yav tom ntej thiab yom. Tsaug ntau ntau.